Нӕ республикӕйы закъондӕттӕг орган ацы къуыри ауагъта уалдзыгон сессийы фыццаг рабадт, сӕрдариуӕгад ын кодта парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Традицион ӕгъдауӕй паддзахады сӕйраг атрибуттӕй иу паддзахадон гимны зӕлтыл депутатон корпус сӕмбӕлдысты къахыллӕудӕй. Парламенты сӕрдар ӕнтыстджын куысты фӕндиӕгтӕ схӕлар кодта йӕ коллегӕтӕн, зӕгъгӕ, ӕххӕстгӕнӕг структурӕтимӕ ӕнгом ӕмӕ иумиаг куысты руаджы нӕ ныфс ис эффективонӕй кӕй баххӕст кӕндзыстӕм азы кӕрон. Нӕ республикӕ банысан кӕндзӕн нысаниуӕгджын датӕтӕ, уыдоны хсӕн Стыр Уӕлахизы 80 азы юбилей ӕмӕ закъондӕттӕг органы сырӕзты 35 азы юбилейон датӕтӕ. Стыр хъусдард аздӕхта ӕддагон политикӕйы райрӕзтмӕ дӕр, нывӕзты ис рарӕхдӕр кӕнын ӕддагон бастдзинӕдтӕ. В этом году уже касаемо непосредственно нашей работы у нас серьезный план по расширению и укреплению межпарламентского взаимодействия с коллегами Российской Федерации. У нас будут комиссии по сотрудничеству с Государственной Думой Федерального собрания, с Советом Федерации. Также плотное взаимодействие и диалог идет с коллегами из парламента Северной Осетии. Намечены определенные планы, как и проведение совместных комитетов, так и рабочие встречи по тем актуальным вопросам, которые сегодня стоят на повестке дня. Уалдзыгон сессийы фыццаг рабадт сфидар дыууӕ сӕйраг ӕмӕ традицион уӕлӕмхас фарстытӕй. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг фыццаг фарстӕй рахаста паддзахадон куысты хӕсгӕнджыты фӕдыл закъоны проект, кӕцы алыварс куыст цыд дӕргъвӕтин рӕстӕг. Сегодня на рассмотрение сессии выносится законопроект о государственных должностях Республики Южная Осетия, который был представлен еще седьмому созыву, но он не был рассмотрен в тот период. Период осенней сессии восьмого созыва мы рассмотрели этот законопроект на заседании комитета вместе с представителем, разработчиком, это Гагоев Олег Феликсович, были учтены те замечания, которые мы им представили. В рабочем порядке по решению комитета мы направили на доработку соответствующее ведомство. Они нам представили в этом году, провели также еще раз заседание комитета, приняли решение о вынесении данного вопроса на президиум и сессию. Проект доработан, с ним представлены все сопроводительные документы. Более того, я запросила дополнительную информацию по гарантиям, которые предусмотрены указанным законом. И мне Министерство финансов дало ответ, что никакой финансовой дополнительной нагрузки на бюджет данный законопроект не несет. Ну, коллеги, хочу отметить, что участие коллег было очень активное, были вопросы на заседаниях комитета, ответы мы слышали. Поэтому я считаю, что данный законопроект готов, его можно принимать. И прошу, коллеги, если у вас нет вопросов к законопроекту, то принять участие в голосовании. Законопроекты хицӕн пункттӕ нырма дӕр сӕвзӕрын кодтой фарстытӕ. Цы у йӕ сӕйраг бындур ӕмӕ цы категори куысты хӕсгӕнджытыл цӕудзӕни ӕндӕвдад, цавӕр дисциплинарон, административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинӕдтӕ хастӕуы законыпроектмӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Парламентмӕ ӕрбацыдис седьмой созывы. Мӕ восьмой созывы та дыккаг хатт куы распространять кодтой депутатты, уӕд ӕрмӕстдӕр радтой мӕн ахӕм хуызы. То есть в виде просто проекта. Даже не нӕдӕр сопроводительный, нӕдӕр финансовые обоснований. Мӕ уже это мидӕг, законопроекты мидӕг ис именно 14 и 17 статья, где требуется финансовый, да. Мӕнӕ уточнять кодтон комитетмӕ, ис финансовое обоснование, мы просто не ознакомлены с этим. Во-первых, все эти сопроводительные документы на осенней сессии были розданы все депутатам, все сопроводительные. Еще раз скажу, дополнительно мной запросили, запросила я информацию у министра финансов именно на те статьи, которые вы сказали, на которые я получила ответ. Ни одна норма из дополнений не несет финансовую нагрузку, не говоря о том, что уж в тексте вообще не было основания говорить, что это дополнительная нагрузка на бюджет. Я вижу, что тут критического ничего нет. Закон, я считаю, что отсылочная норма. Алкоголь ссылается на Конституцию, на акты. Алкаши статья, почти июля, почти июля, ровно, почти каждая статья, кроме 14, кроме 15. Насколько должностей это будет Распространяться будет приблизительно на 20, 20, ну, на текущий момент 23 должности. На 23 Да. Основная цель данного законопроекта в чем был закон? Во-первых, они, да, много отсылочных норм. Зачем дублировать закон о противодействии коррупции, когда там уже написано? Поэтому, Да, да, я но это другой имею в виду, вопрос, да. в законе о противодействии коррупции ничего не сказано о лицах, замещающих госдолжности. И чтобы распространить вот те запреты, ограничения, которые есть у нас в законодательстве и в законе о противодействии коррупции, в ряде Ну, других туда законов. нельзя было внести вот эти изменения, вот эти слова, нежели на закон. Сейчас объясню. Можно было туда, но нужно ряд вопросов. Например, тот же вопрос, у нас сейчас заработные платы и депутатов, и министров, и членов правительства, они установлены указом президента. Чтобы это отрегулировать, решили прописать это в законе, чтобы это утвердил парламент. Более того, сейчас у нас очень часто бывают споры, имеют ли право те же лица, замещающие госдолжности, на такие надбавки, как надбавка за выслугу лет, за классные чины, ученые степени, воинские звания и так далее и прочее. Мы консультировались с российской стороной, нам прямо сказали, что члены правительства никаких надбавок за классные чины, воинские звания и так далее не получают. Есть изначально базовая заработная плата, которая утверждена, и никаких каких-то надбавок и так далее. Чтобы таких кривотолков не было, чтобы было четко, ясно, и это утверждалось парламентом, вот мы написали такой закон. Олег Феликсович, я вот смотрел тоже закон, Зита Григорьевна, вот вы перечислили, там есть и существуют критерии, да, по какому принципу человек может занимать государственную должность. Это все правильно, он также дублирует и российское законодательство. Вот скажите, я там не заметил, какая будет ответственность лежать на человеке, который занимает государственную должность, который, скажем, неэффективно или нарушая законы, работая либо министром, либо замминистром, на любой другой должности, и который просто не понес никакой ответственности, и опять мы возвращаемся, как говорится, назад, потому что долгие годы, вы помните, была такая практика, что человек на один год занимает какую-то должность, потом уезжает, кто он, что он, имеет ли он вообще гражданство Южной Осетии, имеет ли он какие-то заслуги, почему он вообще занял эту должность. То есть, мне кажется, может быть, где-то отдельным пунктом несем ответственность. Есть нормы, которые уже устанавливают статьи, по которым государственные лица, замещающие должности, несут ответственность. Там помимо административной, дисциплинарной могут быть и уголовного характера, в частности, что и предусматривает закон о противодействии коррупции. Есть еще такой вид ответственности, как политическая ответственность. Да, в любом совершенно случае, верно. да, но, как мы прекрасно знаем, за политическую ответственность нету санкций, поэтому прописать не можем. А все остальное, конечно, и административная ответственность, и уголовная, она в действующем законодательстве предусмотрена, прописана. Паддзахадон куысты хӕсгӕнджыты фӕдыл закъоны проект райста депутатон корпусы разыдзинад. Радон фарст уӕлдӕр тӕрхондоны президиумы уӕнгты сконд сфидар кӕнын. Ацы фарст дӕр рацыд ӕппӕт процедурӕтӕ. Комитеты сӕрдар Бесаты Зитӕ парламентариты базонгӕ кодта уӕлдӕр тӕрхондоны президиумы ног скондимӕ. Мы недавно утвердили новый состав Верховного суда. И для того, чтобы Президиум Верховного суда приступил к работе, к рассмотрению тех вопросов, которые находятся в их компетенции, нам необходимо утвердить состав Президиума. Председатель Верховного суда представил состав Президиума Верховного суда, который нам надо утвердить. Поэтому я зачитываю представление председателя Верховного суда. В связи с назначением судей Верховного суда Республики Южная Осетия 18 декабря 2024 года на пятом заседании второй сессии парламента Республики Южная Осетия 8 созыва в соответствии со статьей 5 Конституционного закона о Верховном суде Республики Южная Осетия представляем на утверждение обновленный состав Президиума Верховного суда Республики Южная Осетия. В состав вошли Джиоев Виталий Виссарионович, председатель Верховного суда Республики Южная Осетия, Гигулаев Альберт Таймуразович, заместитель председателя Верховного суда Республики Южная Осетия, Бязарова Лариса Гамлетовна, судья Верховного суда Республики Южная Осетия, Гагиева Нана Вахтанговна, судья Верховного суда Республики Южная Осетия, Гагиева Илона Валерьяновна, судья Верховного суда Республики Южная Осетия, Джиоева Зарина Алановна, судья Верховного суда Республики Южная Осетия, Кибилов Алан Владимирович, судья Верховного суда Республики Южная Осетия, Кулумбекова Азал Зелимовна, судья Верховного суда Республики Южная Осетия, Маргиева Ира Амирановна, судья Верховного суда Республики Южная Осетия, Плиев Алан Садулович, судья Верховного суда Республики Южная Осетия, Техов Дмитрий Султанович, судья Верховного суда Республики Южная Осетия, и Цхаврибова Карина Акимовна, судья Верховного суда Республики Южная Осетия. Дорогие коллеги, необходимо проголосовать и утвердить данный состав для того, чтобы Президиум Верховного Суда приступил к работе. Спасибо, Зита Григорьевна. Уӕдӕ куыд цӕудзӕн тӕрхонгӕнджыты уӕлдӕр инстанцийӕн йӕ куыст? Сессийы куысты хайадист уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Джиоты Витали. Уый йӕ раныхасы фӕнысан кодта сӕ куысты цӕвӕг процедурон моменттӕ. Ай куыд бамбӕрстам, афтӕ у высшая инстанция судебная система, афтӕ нӕ президиум. Ӕмӕ сты всего 12 судей. То есть иуылдӕр сты иуылдӕр. Мӕ вообще я кворум осуждений серийномӕн. Уверен, иуылдӕр бобер хестема хоше судьята участвовать кӕнч кассационной инстанцияй дӕр. Мӕджы кассация уже чи вайн бойда, уже президиум соответственно налигӕнӕн фылдӕр шамеси хсӕнӕйджы фылдӕр эдой уже кӕмӕнджынӕй гӕнӕн уыдон шамай фӕфылдӕр. То есть кассация чи уыдонӕнджынӕй гӕнӕн мӕджы фылдӕр состав кой, вӕттын выбор ис шамайджы мӕ президиум кусы минимум хъуамӕ уой ӕртӕйӕ. Алхатт дӕр у афтӕ уыдис ӕндӕр конечно, ол допустим Абхазияй дӕр ис президиум унцыни постоянный президиум. Фонджайсты мӕ айдагъ ӕвзарынч президиум хъуыддаджытӕ. Фӕлӕ махмӕ уыцы фадат нӕй, бӕргӕ афтӕ хорз уыдаид, афтӕ сӕмӕй хицӕнӕй айдагъ президиум, айдагъ йӕ хъуыддаджытӕ ӕвзӕрстаид, фӕлӕ физически Уыцы момент регулироваться кӕндженис, допустим, фӕстаг кассационный чи уыди, уыдон Уӕдӕ уый закон хасти, что кассация чи участвовать кӕны, он не может участвовать в работе президиума. Уыйадыл парламент сфидар кодта уӕлдӕр тӕрхондоны тӕрхонгӕнджыты президиумы скондтӕ. Традицион уӕлӕмхас фарсыты уынаффӕмӕ ахизыны агъоммӕ парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан йӕ коллегӕтӕ фехъусын кодта, аивгъуыйгӕ азы кӕрон цы фарстытыл дзырдӕуыд, сӕйраджыдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы территорийы не мбӕстӕгты уӕвынады, афтӕ ма автотранспортон фӕрӕзты бары гӕххӕттытӕ раивыны фӕдыл цы куырдиӕттӕ цӕттӕ цӕуы уӕрӕсейаг коллегӕты адресыл, уыдонимӕ. Вопросы вот по замене водительских удостоверений, а также вот по постановлению правительства о проведении эксперимента по апробации новых правил и условий выезда, въезда из Российской Федерации в Российскую Федерацию для иностранных граждан и лиц без гражданства. Что касается вот этого вопроса, постановления правительства касаемого въезда и выезда, чтобы вы были в курсе, значит, мы встречались с Аланом Эдуардовичем, с министром иностранных дел Республики Южная Осетия. Министерство иностранных дел уже направило коллегам в МИД соответствующую ноту с тем, чтобы применить исключение в этом вопросе для граждан Республики Южная Осетия. Такое же обращение в виде письма коллеги на новой неделе будет направлено от имени парламента коллегам в Российскую Федерацию, в частности в Государственную Думу. Что касается по замене водительских удостоверений, то же самое хочу сказать, что на новой неделе мы направим письмо. Мы со многими из вас этот вопрос обсуждали, и с Народной партией, и с Единой Осетией обсуждали этот вопрос, с самовыдвиженцами, с Коммунистической партией тоже обсуждали. И будем направлять письмо с тем же, опять же, чтобы там либо, скажем так, рассмотрели возможность продления вот сроков замены этих водительских удостоверений и некоторые технические вопросы касаемо, допустим, получения, оформления временного ввоза. Мы понимаем, что его будут оформлять по нашим водительским удостоверениям, то как в дальнейшем будет проходить потом его нахождение в Российской Федерации. И плюс к этому мы будем обращаться с тем, чтобы, может быть, получится, опять же, применить исключение в этом вопросе для граждан Республики Южная Осетия. Еще добавлю, что Министерство внутренних дел меня проинформировали, что по поручению президента в ближайшие дни они выезжают в Москву, будет рабочее совещание с коллегами из МВД Российской Федерации, где конкретно будет обсуждаться этот вопрос. Таможня раз проблема и пробката дар возраст хайдари дар мана единственный мана махкамана дар он тамрозоич кузахта нефессам Госдума дар письмо нефессам на коллегатам дар Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр мӕ семӕ письмо виде кусам мана уцхабар тыххӕй. Сессийы хицӕн фарс паддзахады сӕргълӕууӕджы указ контролон нымайӕн палатӕйы сӕрдар йӕ бынатӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл. Конституцийы бындурыл паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ рахӕсгӕ уынаффӕйы фӕдыл официалонӕй фехъусын кодта парламентӕн. В соответствии с пунктом 24 статьи 50 Конституции Республики Южная Осетия Уведомляю парламент Республики Южная Осетия об освобождении Плиева Алимбека Сардионовича от должности председателя Контрольно-счетной палаты Республики Южная Осетия. Президент Республики Южная Осетия Алан Гаглоев. Уӕлӕмхас фарстытӕ сессийы аххӕссыдысты дыууӕ сахаты бӕрц. Акцент ӕвӕрдӕуыд цардуагон фарстытыл, уыдонӕй иу ӕргъты схызт. Ацы фарсты алыварс ацайдагъ дӕргъвӕтин полемикӕ. Куыстмыздтӕ нӕ фаг кӕнынц царды ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕрдзтӕн. Домдӕуы схӕцын республикӕйы цардхъомдзинадыл, уынаффӕ цыд йӕ алыварс. Ӕргъты тыххӕй ма дыууӕ ныхасы зӕгъын, мӕнӕ Министерство экономики дӕр райстам гӕххӕттытӕ, фӕлӕ ис гӕххӕттытӕ, фӕлӕ ис перечень необходимых товаров, фӕлӕ цӕугӕдӕр хъӕуынц, цӕмӕй банымайой минимальный размер оплаты труда. Только из-за этого, то есть регулирующие документов, цӕмӕй сӕ регулировка кӕнӕ на сегодняшний день. Мӕнӕн биродам, бошем, мӕнӕ Новый год фасна, Новый год фасада на форстуйтын биродам шу, мӕнӕ ӕрхта, ӕрхта, ӕрхта. Әвши вопрос, закон огуртом, охам это нормативно-правовой акты, кадун регулировали данный вопрос. Наджинай, наджин. Ма предложение, ну, мӕнӕ комитет дарик хезахнайхана. Мӕнӕ куспокана, мохе розгавус разработкан. Кайкутфан дохамах, таваренч, одана сабуновташарна, макарганан ятсамаркасан. Безгон ош хосгутом Таймурозович имедер нахи фракция обсуждал на самом деле ما لابد كتبيس زودر ما كنا خص كتب فاجولا خيشو فاجولا ميني كون خيش minister der فاجولا كان بابد ما فاجولا إما بود شاي parlament خيشو إما بود на совместно има покуса на шигена ситуация система сорозна сорозна мы на самом деле очевидно означает архастезно ما مخي نفتكر сороза на допустим на жестко верто на уй основа ватомето предприятие ما предприятие нафташто زي نص الفدر كان المجال لنا زي ما تم بدانا لوشينس فلا تمر بدن مش مجا دوا دبري ودبري بتو موصوجا ما يلتقوا بك درس دارول فرمودك فرصة دارول ما مثل من كان نصنع دليفان لنا قبل سوازن خروجي من نيس من أرخى رسول داروي دو من دو بوستي من شخص روز روز لا ولا لينغوري مش ده بس دليفان دو بقول مش بس وشت ما وديس بيرة أصلا ده رشرو نو بونه سركت نو بخوا سركت نو تزيد سبب возникне вопрос, да рахето. Уе фаста позо дис академия. Мана просто не интересно да. Ви ërmest mo ferosket na odem da ton fosket odem da da dovor na geskofta. Şu hız derujis. Kan li genelde допустим мег дешлер расте гокурто. Офтан дервис. Ме овошташ дестер продуктеш дестер республика продукт да овошта холсартнаса оргодис остондер. Ижели имаме дирен шарфестиме. Ме огунаме одимо како шо продукт има кошо овош има кошо на да изна шос шо жокуме нужа ще между да мислимо да се на 20-30 тысячи се мезде на сварат чинова. И физически, надер на вегерски бундер табулхан, надер овош табулхан, не вопрос. Овош не там кошо, не ваче ютов обродерче. Цена на ценник че не ме изна хиур дернен ме один бойдо мен авта Вырысодобиму туристичи система на бозоры вайгенеге князуночи меня хозно кости вырысо. Или мене ходу на геска холмах шо. But all commander still rozmier. Even if we иво. Инемент зево ино. Parlamenti Serdar Margitalan bochaskuta profilun komiteten ацы фарсты фӕдыл ауадзын сӕрмагонд рабадт. Уымӕн ӕмӕ не хсӕн ис цӕрыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг минимумы онг чи не хӕссы, ахӕм категори ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ уыдон сты уӕлдай хъусырдаринаг, зӕгъгӕ. Арсен Асланович, я предлагаю на новой неделе определиться с датой проведения комитета, пригласить туда Министерство экономического развития. У нас в составе Министерства экономического развития есть управление по ценообразованию, как раз таки, которое занимается изучением. Да, да, давайте обдумаем, Александр Михайлович, правильно вы сказали. Может, еще кого-то надо будет пригласить, заинтересованных лиц. Мяожа. Каче нормативно исте на код законодательный инициатива каве шайда, шайроша, ваден бокуса. Мясо Действительно, очень серьезный вопрос. К сожалению, у нас есть категории граждан, которых доход не столь высок. И тем более есть категория, которые пока до рота тоже не имеют. председателя. И это, конечно, бьет в первую очередь по их карману. Спасибо. Мы все здесь находящиеся являемся потребителями. Потребителями. Мы ничего не производим. И именно поэтому цены будут скакать так, как это скачут в России, с учетом инфляции. И мы сейчас не можем, скажем, какие-то претензии к предпринимателям, которые, покупая либо продукты, либо медикаменты, аптечная продукция, либо молочная продукция, либо мясо, мы ничего не можем с этим сделать, так как там соответствующие цены регулируются в России. Вот до тех пор, пока мы сами не будем производить хотя бы молочную продукцию, мясопродукцию, крупы, лишь тогда мы сможем устанавливать и понимать, какая ценообразование у нас в стране. А мы всего лишь покупаем там, перевозим его через границу, ставим 20%, кто-то 30, кто-то 50, а кто-то 100 на таблетки и продает. Вот и все, Азамат, мы же это понимаем все. И я со стороны, скажем, нашей фракции, нашей, скажем, программы, которую мы еще озвучивали, мы должны изменить всю систему экономического развития. Мы должны здесь что-то производить, чтобы наши партнеры из России видели и понимали, что мы тоже что-то можем сделать. Это А, наша экономическая безопасность. Это Б, наши натуральные местные продукты. Это В, в конце концов, мы сами немножечко поднимем свой уровень ВВП в том числе. А у нас из тех финансовых средств, которые мы выделяем, 8-9 миллиардов, да, нашего государственного бюджета, все же вывозится, понимаете? Все эти деньги крутятся не тут, а в России. Я неоднократно это говорил, еще раз повторю, давайте подумаем совместно, я думаю, все будут за, разработаем свою систему экономической стратегии развития хотя бы на 2-3 года. Я не говорю строить какие-то огромные холдинги, предприятия, но давайте в каждом районе хотя бы что-то минимальное построим. И для того, чтобы наши сельские жители оставались на районе, работали. Ведь все будут за, никто не против. Но нам легче взять эти деньги, купить там, перепродать тут. Кэт коммерсант сором такси государство Амалиуӕггӕнджытӕ ӕмхуызон не сты ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ ӕргъты вӕрд дӕр нӕу ӕмхуызон. Ацы фӕдыздӕхӕны бирӕ фиппаинӕгтӕ ис ӕмӕ уыдон домдӕуы карз контролмӕ райсын. Хицӕн проблемӕ рӕстӕгцыд продукци, йӕ аргъ ӕддемӕ ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг хӕссӕг. У нас очень много недобросовестных предпринимателей, которые продают просроченную продукцию. И учитывая наш менталитет, не каждый из нас будет смотреть срок годности данного продукта, и мы в большинстве своем не смотрим на это, кидаем, и потом уже дома можем увидеться, а может и нет. Я на осенней сессии, помните, я поднимал этот вопрос, тогда ответ был такой, что по закону у них не прописано проверять вот эти объекты. Az juhat vicsalder, az juhat цени барын дәрсен Мә эвәттәр божыртма, мофтарир кәсә мушы запомна, той Мурадович. Мә сорозаме, шәмәйсен орехтер. Добросовестничи увиджена тхсе бошевджин проверка кенджин, ценник чис, срок годности совпадает, дәшәрәм бу бирә куз. Фәлә эзвен журен. Са минимум са 70% из уши магазинте просроченный продукт. Койка нам смах журут просроченный продукт это хаймавнес фиттерза жанумай. Хажар марбахасту пельмин там и паттерзун пельмин тел дата фикуска кавай фестивали ман яхот канису. Он малфесту ди соме число. Шмера охтой сом. Ушебун фандог хкадуди. Артабун фтасут кафандог хкадуди. Ма кудерш ди сордаб соме вахто. من شل دارید در جروت در بوسر من می فارس رایسم کس مکرا شلم و دال بوندرم بله نیو نرگوی ماگل من مگس که کنک او خود داگو کنه ادمی نیساگو فتکو تلا ساردم مفنگ ونگل باد مسوی کنه رایسم کس مشل یشو تراشم مسافیرن فسته مکس شل فسته مفتبنج می فرسن یه جاکسه با کنس اویدنن در نوای نیش دام نوایی آواز نوت شفت کو توی کنش من اخی یا چیز ده و دونای های سبیر اصلام در کنه فلنات در نوای کنش من من ایس فرست شمس سر راست ولی اوش کنسرنی زاروده شورت مردم سر شمل لاسوم سر شن نده شمام ایسار استاد Мӕнӕн уыдис фембӕлд председатель правительствоимӕ ӕмӕ министр экономического развития-имӕ, уый тыххӕй мӕ ды сфарста систа Юрий Константинович, уый сфарстой тыххӕй мӕм кабинетмӕ, сессийыл нӕ, фӕлӕ мӕм кабинетмӕ бирӕ адӕм ӕрбасӕмбӕлд, куыд мӕнӕ фӕткъуытӕ чи зайын кӕны йӕхӕдӕг афтӕ, афтӕ ма ноджы мӕнӕ Арсен дӕр, депутаттӕй ма чидӕртӕ дӕр мӕ зӕрд у афтӕ, то есть завод пока в любом случае на полную мощность не вышел, к сезону сбора этого урожая этого года предприятие будет уже работать в полную силу. Хъӕууон сӕрак чи мӕнӕ кӕй кой кӕныс, Эрен ошиоз истой, допустим, второй суд, да? Когда, ну, на определенный продукт ложить. Шидаре допио, кошаржистена, крокос кусой, вад, вачеган уже первый сорт кашу, видарой доджесты исен. Экономикон ӕдасдзинад алкӕцы бӕстӕйӕн дӕр у фидар бындур, бӕркаднӕй дӕттӕггаг ӕмӕ ссарӕггаджы. Дӕхи тых, дӕхи фӕрӕз кӕм нӕ, уый тагъд хардз кӕны. Ацы хъуыддаг алкӕмӕн дӕр зындгонд у, фӕлӕ уымӕй проблемӕ нӕ рӕуӕгдӕр кӕны. Экономическая там безопасность, конечно, это в республике самый главный на государство. Абоны бон махӕн нӕхи хуӕуынӕм Уырысӕй нын сысӕ уынӕм, нӕ бон уымӕй фылдӕр нын нӕ дӕттынч, зӕй куыд уынын, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ внутренний экономика мах куы нӕ уӕлӕмӕ кӕнӕм, мӕ дӕр повышение заработной платы кӕмӕндӕрты куы нӕ повышать кӕнӕм сӕ зарплататӕ, уӕд мӕнӕ куыд загътой, 20 тысячитыл, мӕ 15 тысячитыл, ничего сӕр, мӕнӕ сӕрӕм, раздӕр ма уыдис дӕр возможность уыцы хсатӕй фӕсӕрын, фӕлӕ на все 100% алчидӕр фӕзынаргъдӕр и. Мӕнӕ нӕ, нӕ кӕрзын нӕ фӕзынаргъ и, социальный кӕсу, хӕветтӕм алчидӕр фӕзынаргъдӕр и. Пекарнямӕ бошӕм, раздӕр уыди 25 рублей, ну 38 рублей. Разница алкуыдӕр фӕз. Ӕрмӕстдӕр единственный кӕсы нӕ фӕзынаргъ и, уый у социальный кӕрзын. Мӕнӕ тымбыл кӕрзын кӕй хонӕм, ӕви. Все остальное кӕсы магазин фӕнды мӕ бошу, добросовестный, недобросовестный, алкуыдӕр у алчидӕр зынаргъ. Не из-за того, что ил наценка вӕры, просто уже кӕсӕй йӕ ласынч, урдыгӕй дӕр зынаргъ у мӕ. Абоны бон мыстӕ исӕм, уыдон нал фаг кӕнынч. Мыстӕл уӕлӕмӕ куы нӕ схӕсӕм, уӕд физически абоны бон усӕргътӕ бынмӕ никуал ӕрхауджысты, уыйас сӕмӕ нӕ мыстӕ сфаг кӕнӕм дӕ бинонтыл ӕмбарутӕй. Гыццыл ма мӕм байхъусат Самазах Сарович. Ды журыс ушеше дӕр кӕсилом олчидӕр у розы. Конечно, нӕ фог кӕн олкӕмӕн дӕр. Олчидӕр ӕмбары. Мӕджы виходуен ысты. Довой схӕсӕмсыл кӕсӕйджи, шокамджи. На экономика По поводу повышения, Ацамаз, мы должны, вы понимаете, Россия как повышает свои финансовые средства и зарплату, да? Там есть нефть, там есть газ, там есть другие природные богатства, на чем можно внутренние доходы, и с учетом этого они повышают и заработную плату. Я вам еще раз говорю, у нас ничего нет для того, чтобы поднять заработную плату. Ацамаз Ахсарович, я сам за, все за, но откуда взять эти финансовые средства? У нас ничего нет. Вот для того, чтобы поднять хотя бы на 1000, на 2 рублей, мы должны сами что-то производить. Газа у нас нет, нефти нет, других природных богатств нет. Но для того, чтобы поднимать постепенно, цены растут, конечно, надо поднимать заработную плату. Но с чего? Шидӕр проблема хосн чи кӕн гойдам гӕсгӕ. Уӕд хъӕуы одновременно я решение дӕр зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ алчидӕр ном чи хӕрӕй дӕр зӕгъын фылдӕр ма зӕгъын, чи рӕсугъддӕр зӕгъа, ууыл стараться кӕн гойдам. Фӕлӕ форсудат нӕ чи куыдӕй цӕудзӕн, уый нӕ зонӕм. Уымӕй худӕм нӕ камерӕй равдисуй. Нӕ худдаг стамошро. Алкӕй дӕр фӕнды, сӕмӕй мыздтӕ дӕр схизуй, ӕргътӕ дӕр ӕрхауй, мӕ нӕм шорт чалот тынг рӕсугъд. Уӕдӕ ӕргъты схызт куысты бынӕттӕ, экономикон райрӕзты фӕдыздӕхӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ паддзахадӕн сты хорз зонгӕ. Ногдзинад дзы иу проблемӕ дӕр нӕу. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕджы уӕлдӕр банысангонд проблемӕтӕ иу бон нӕ сырӕзтысты. Уымӕ гӕсгӕ ӕндидзынгӕнӕн процесс дӕр иу боны куыст нӕу. Касаемо производства собственных продуктов для того, чтобы удовлетворить спрос населения на основные виды продуктов. Безусловно, какие-то определенные шаги сейчас сделаны, да, там реализация нескольких проектов, дальше будут реализовываться проекты как раз таки в первую очередь ориентированы, они должны быть на сельских жителей наших, на тех, кто проживает до сегодняшнего дня в селах, с тем, чтобы они не испытывали проблем в вопросе реализации производимой продукции. Это, конечно, очень важно. Но сейчас вот идет работа над госпрограммой 2630. Мы с ней, безусловно, опять же повторюсь, будем ознакомлены, будем ее рассматривать. Она как раз таки будет призвана о том, о чем вы говорили, Таймураз Валерьевич, чтобы именно собственное производство основных видов продуктов, создание, конечно, рабочих мест, развитие экономики республики. Парламентаритӕ ма ӕрдзырдтой ӕндӕр фарстытыл дӕр, уыцы нымӕцы арӕнгӕрон хъӕуты цӕрджыты проблемӕйыл. Уадзӕн пункты куыст бынтон рӕвдз нӕ цӕуы, цӕуы ӕххуысагӕн адӕмы иу хъӕуӕй иннӕмӕ хизгӕ бахъӕуы дзӕвгар ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ис нырма бынаты пропускты проблемӕ ӕндӕр арӕнгӕрон территоритыл. Конкретно Синогур Корзманы тыххӕй. Шоломӕцънерисы хабар нӕ уыди, ӕдмӕ джохости содам, кӕмӕн йӕ сывӕллӕттӕ, кӕмӕн йӕ бинойнаг, мӕ баззадысты, мӕ гъобуны иунг сын нӕ бон нӕу пропусктӕ саразын, цӕмӕй фӕстӕмӕ ӕрбахизой сӕ ныййарджытӕм. Изначально арӕнтӕ куы сӕхгӕдтой, уӕд уыдис политический решение. Афтӕ нӕ, мӕ ныхас уыди афтӕ, мӕнӕ чи сӕры, уыдонӕн фадат уыдзӕнис ты сӕмӕ расу-басу кӕной. Мӕ ӕрдӕбон фосы тыххӕй дӕр ныхас уыдис, нӕ фосы хабар дӕр уыди афтӕ, что Йӕ санитарный норматӕ чи бӕрӕг кӕна, таможенный службӕйӕн уыцы фадат нӕ уыдис. Мӕ хӕйтхӕй ӕхгӕд ӕрцыдысты. Цӕмӕй уын ӕвзӕр службӕ сбада мӕ анализтӕ кӕна фосӕн, уыдхӕй хъӕуы мӕй. Афтӕ нӕ, мӕ условийтӕ дӕр нӕй. Мӕ абоны бон мах алчидӕр скъуыддзаг кӕнӕм, ӕрмӕстдӕр нӕхи сыгъдӕй кӕсӕн йӕ задача непосредственно мӕ лӕппу сызӕгъы хӕйдӕр. Фӕжурӕм компетентный фадгуытӕ чи ис, нӕ, мӕ сӕм конкретный фарстатӕ, вот там шы дорожный картаджи, ушы мӕ ушы направление. Мӕ не удузӕрджысты. Без государственного регулирования на сегодняшний день ни один вопрос решить невозможно. К сожалению, у нас Конституция прописана, что государство является регулятором всех этих процессов. Акцент ӕвӕрд ӕрцыд амнистийы фӕдыл ныртӕккӕ парламенты профилон комитеты куыстӕй ацы фӕдыздӕхӕны тымбыл цӕуы хъӕуӕг информаци, фехъусын кодта Бесаты Зитӕ. Зуновтӕмӕй стӕм созывы депутаттӕн бар ис, парламентӕн бар ис ӕмӕ амнистия скӕна. Жюрӕм дарддӕр куыд, то есть бакусӕм уый Я запросила информацию у всех ведомств. Работа в этом направлении идет. Какой результат будет, я вам сообщу. Сессийы кӕрон парламенты сӕрдар бахатыд йӕ коллегӕтӕм, цӕмӕй проблемӕты скъуыддзаг кӕнынмӕ кӕсой иумиаг цӕстӕнгасӕй. Иу адӕймаг цардаразӕг никуы уыд, ӕмархайд уыд ӕмӕ у царды фӕрӕз кӕддӕриддӕр. Я опять же призываю коллеги всех к конструктивной работе, к взаимодействию, к взаимному уважению. Я буду до конца придерживаться своего мнения, своей позиции. Опять же, не буду, максимально буду делать так, чтобы здесь работа в парламенте шла в конструктивном русле, на основе взаимоуважения. Опять же, каждый, от каждого из нас зависит, насколько эффективно мы с вами поработаем. Здесь отдельно у одного человека ничего не получится абсолютно, поэтому я опять же призываю вас к слаженной, плодотворной работе.